Ankor enn fwa, se mwan menm, Fitana Gabriel, ki swet ou labyenveni pour nou bann nouvel sports. Ozordi, se handball ki ganny loner pour demar nou bann aktyalite sportif. Sa federasyon in termin zot sezon avek tournwa knockout Lakoup Federasyon. Pour fanm, se MF Storm ki nouvo sanpyon. Dan final, zot bat Okap Sisters 23-19, vedir zot fer en double apre osi ranport tit lig. Tandis ki Okap Sisters, li, in termin sezon lanmen vid. Pour Okap Sisters ki pe zwe an ver, zot in deza perdi zot tit lig sa sezon avek MF Storm. Alor, dan sa final, se ti byensir rod en revanz. Anplis ki sa, sa lekip ki baze Okap ti anvi vin defann zot tit. Donk, antre dan sa zwe avek en sel lespri, vedir vin tou pour zot kapab pran en viktwar. Boner zot devan 6 lo 5, ti en rankont tre pros la. Depi la, pran en pti pe sa rankont ase byen, me danze avek Okap, zot ti pe reste tro pros avek zot oponan MF Storm, ki par ler per lekar 2 pwen oubyen 1 pwen. Danze ti la, me MF Storm i reste la kole avek zot. Thelma Sauzier touzour gard son lekip byen dan zwe, 8 lo 5, me atraver Sheila Joubert, de gol konsekitiv, la i redwir sa skor pour fer ariv 7 lo 8. Pour en premye 30 minit zwe, premye lanmwatye byen balanse, menm si Okap Sisters ti pe ofer sa rankont byen, me MF Storm reste la tenir for. Alafen sa 30 minit zwe la, keksoz i egal 10 partou, vedir ti annan menm sa zwe handball dan sa premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, ler ki MF Storm i zwe pli for dan defans, zot bann zenn zwer i mont en pti pe dan zot zwe, sa ti bon, e toudswit keksoz i konmans vin difisil pour sa lekip Okap, sirtou ler ki zot perdi en pti pe konsantrasyon, la skor 13 partou pour menm ariv 14 partou. E dan 10yenm minit zwe, la dan sa dezyenm lanmwatye, MF Storm i pas devan 15 lo 14. Depi la, se ti kou dir pour sa lekip Okap, moman tournen dan sa final, zot pa kapab revwar zot zwe la sa lekip an ver. MF Storm, atraver bann zwer eksperyanse, Marguerite, Marie Joubert, Johnson e Marie-Claire Damour, ki li par ler son lavites i kas byen bann defans sa lekip Okap Sisters, 17 lo 15. Vedir MF Storm i pran kontrol la lo bann dernyen moman ki zis kas parad sa lekip Okap Sisters, 22-17. Bann zwer lantrener Freddy Agnet esey rod tou sort fason, mwayen pour zot kapab retournen, petet koste en pti pe lo skor, me ler ou les keksoz ki tou dan final, i toultan difisil pour kapab repran, sirtou sa lekip ti annan lelan, sa en pti pe ki MF Storm ti pe fer, krwar dan zot zwe, reste solid e kontrol sa rankont ziska lafen sa lot 30 minit zwe pour fer skor final fini 23-19. Mon vreman kontan ki nou'n gannyen ozordi, i merit, i pe prouve ki nou pe train pour en bon pe letan, e mon kontan nou'n gannyen. Vedir MF Storm i venker Lakoup Federasyon. Anplis ki sa, sa lekip i fer en double pour sezon 2019. Wi, nou ti vin all out, nou remarke pour dir Okap, nou kapab bat li depi boner, e pli gro travay se pour bat goalkeeper Sheila, nou konnen i en bon gardyen. E nou'n travay lo la, nou'n kapab fer li. Dek nou met gol, nou kapab bat li toulezour. Me sa double i vedir kwa pour lekip MF Storm? E wi, nou bezwen travay ankor nou bann zenn, parey ou war nou annan bokou zenn nou pe esey met dan game. E nou bezwen bann zenn pour lannen prosenn pour nou tourn ankor, e lannen prosenn nou vin ankor pli for. Mon, konman en lantrener, mon vreman dezapwente ek mon match, ki mon bann fiy ozordi. Nou ti'n fini progranm nou lekor pour nou vin pour final ozordi. Konman MF Storm in zwe, in pli anvi gannyen ki nou. Mon felisit MF Storm pour ganny viktwar. Mon tim i bezwen back to court, pour al retrain, pour kapab revin dan lig pour lannen prosenn. Zisteman, perdi tit lig, perdi Lakoup Knockout. En gran perd sa sezon. Wi, en gran perd pour mwan, pour tim osi. Mon krwar sezon prosenn nou pou bezwen al recruit en pe zwer. Parey ou war lo nou ban, nou zwe avek zis set zwer, nou napa ase sub. Nou bezwen lannen 2020 nou pe vini, rod en pe zwer, kanmenm en pe zenn zwer, sey travay avek, pour nou kapab refer lekip. Akoz nou lekip ti for, la ou war moral in desann en pe, nou bezwen al refer. Si pour fanm, lantrener Danny Philoe in reisi fer en double, me avek son lekip zonm Super 8, i pa'n kapab repet sa selebrasyon. Sa sanpyon lig pa ti kapab debout devan AC Brothers, ki dernyen fwa ti ranport en tit mazer dan handball ti 2 an pase. Nou rezwenn Georges François avek sa lot reportaz. Pour Super 8, avek zot tit lig, ti'n antre dan sa final konman favori. An plis ki sa, de fwa dan lig sa sezon, zot ti'n bat AC Brothers, donk ti en final donnen. Dan lot kote, AC Brothers, son Sanmdi, ti'n fer tonbe dan semifinal lot favori, Jolenta Brothers, 37 lo 36. Alor zot ti anvi fini sa sezon lo en meyer not. Toudswit, premye lanmwatye dir, aksyon lo toulede gol, skor egal 3 partou. E moman ki zwer kle sa lekip Super 8, Michel Dugas, i konnen ki mannyer pour fer dega avek son kalite, i toudswit met li byen dan zwe, AC Brothers i antre anba presyon. Me ler ki lantrener Tony Orthez i pran sa sitiasyon, zwe i met anba kontrol, i anvoy en zwer reste kole lo Dugas, lavedir blok en pti pe zwe kalite sa lekip Super 8. Skor egal 7 partou. Gou menm la avek sa rankont, okenn ant sa de lekip dan sa premye lanmwatye pa ti pe anpes keksoz ale fasilman. Pour konmanse, ou ti a krwar ki skor pa ti pou al pli lwen, o moman ki enn i pran lavans, apre toudswit zafer i vin egal. Vedir gol ti pe kontinyen antre dan toulede kote. En ler ou ti a krwar ki sa premye lanmwatye ti ver lafen en final dan dezyenm lanmwatye, sirman la ti en nivo tre o kot handball Seselwa i konsernen. Vo lapenn pour termin en sezon lo en kalite rankont parey, kot la, apre skor ti reste vreman pros, alafen 30 minit zwe, skor i lir koumsa, AC Brothers 20, Super 8 19. En gol pa ti bokou pour Super 8, sanpyon lig 2019, pour sirmonte. Avek zwer kalib dan handball, tou i kapab arive. Me AC Brothers, zot lantrener ki ti en bon taktisyen, kapab aranze, korize kan ti neseser e refer tou, zot arive pas devan 23-19. Fors lantrener Filore pour esey rod plan B pour kapab anmenn plizyer e lezot solisyon pour son lekip. Me avek AC Brothers ki baze Pointe Larue, dernyen fwa ki zot ti fini sanpyon konpetisyon oubyen mont avek en lakoup anler ti an 2017. Alor, en determinasyon fou ranpli avek lanvi ki fer AC Brothers fer sir ki la keksoz i pour zot, zot koul en pti pe byen menm, la se zot ki pran 25 lo 20. Serten moman dan sa rankont, ler zot zwer atakan Kieran Esther, li i fer keksoz mars byen, vedir la dousman dousman Super 8 i konmans santi li en pti pe dan lanbara, ki dan lot kote zot zwer kle Dugas ti'n ganny met anba kontrol, en final menm sa 32 lo 30, Super 8 ti ankor krwar, AC Brothers ti pli antete, 6 minit pour zwe ale, la skor 36-33. Yen Loiseau i al kestyonn en pti pe desizyon refri, an sifokan sa desizyon, refri sinon i fer sir ki la son kart rouz i marse, demontre ki li ki tontonn lo kort. Sa toudswit blok en pti pe lelan Super 8 ki ti'n byen pran, me AC Brothers ti senpleman anvi sa final e nenport ki lekip, a mon avi, ki ti pou devan zot dan sa final, ti pou bezwen tonbe, parski zot ti pe zwe avek doub determinasyon. Donk, lo en skor 42-38, AC Brothers i pran sa final. Sa final, pa mal, nou ti konnen ti pou nou depi yer, nou fer viktwar. Nou ti konnen nou pou fer viktwar ozordi. E wi, tou boug ti'n pare pour ozordi. E wi. AC Brothers i ranport tit mazer sa lannen, sa i Lakoup Federasyon, e la sa lekip pe kontinyen met zot preparasyon pour sanpyon klib Losean Endyen. Kanmenm nou trankil, malgre Super 8 in ganny lig, be selman ler ou pe get statistik li menm, dan lig in bat nou par en gol, Jolenta osi parey, ler ou gete, savedir travay la, manrmay in travay, manrmay in travay dir, nou'n gannyen. Final menm, mon kontan bann final koumsa, i annan tansyon, bokou tansyon. Parey mon dir tou kou, si nou kontinyen zwe a oter koumsa, nou pou al pli lwen akoz mwan mon happy ki mon bann boys in let mwan en pe down, pa mank bokou gol, fer bann pti fot en pe bet. Sa mon happy mwan osi. Donk, nou a dir felisitasyon lekip MF Storm avek AC Brothers. Nou reste touzour parl de sports, me sa fwa si nou vwar volleyball, de bann match pour lakoup sa federasyon ki'n zwe ozordi. Cascade i bat Mont Fleuri 3 set lo 0, byensir sa i match fanm, tandis ki dan match zonm, Neo Boys i fer viktwar 3 set lo 2 kont Beau Vallon. Nou al kot Basin Naze Roche Caiman aprezan, sanpyona group laz ti fer pandan wikenn. Bann nazer in bataye pour ganny meyer letan e amelyor plizyer rekord. Tyler Fred ti fini meyer nazer lo kote bann garson, e pour fiy se Kema Elizabeth ki'n fini meyer. Le de nazer ti akimil plis pwen FINA pandan 3 zour konpetisyon. Apre 3 zour konpetisyon, group laz Tyler Fred i sorti parmi bann meyer lo lakantite pwen FINA ki ti'n akimile. Fred i ranport lakours 50 met par ledo dan son kategori 14 an e plis, avek en letan 28.68 segonn, devan Mathieu Bachmann ki ti fini dan 29.31 segonn e trwazyenm ti Farhan Mouzlan. Performans ki'n donn li en total 586 pwen. Tyler Fred in osi ranport lakours 50 met naz lib e son letan ti 24.95 segonn ki'n donn li en total 588 pwen. Lot atlet maskilen ki'n fer bon performans o kour sa trwazyenm zour i Mathieu Bachmann. Bachmann ti fer en performans 25.69 segonn dan lakours 50 met papiyon ki ti donn li en total 651 pwen. Par kont, dan lakours 50 met bras, 31.34 segonn ti son letan, e la i ti ganny 567 pwen. Bachmann ti devan Joshua Miller ki ti fini dan 31.61 segonn e trwazyenm ti Daniel Fairley. So, i ti ase oke, be selman ti napa ase dimoun, konmsi bann konpetiter. Selman, tou keksoz pour le moman i oke. Konpetisyon, konmsi i enteresan. Se parey, konmsi nou ganny ankor en pe plis, parey bann dimoun o nivo, parey bann ki'n arete la. I ti pou pli enteresan ankor. Parey labitid menm. Napa nanryen diferans. Tou zafer parey. Pour fiy, Kema Elizabeth dan lakours 50 met bras ti fini avek 34.87 segonn. Par kont, lakours ki ti donn li pwen FINA ti 50 met papiyon, 461, e son letan ti 31.62 segonn. E 50 met naz lib, Elizabeth ti fini dan 28.87 segonn pour en total pwen 529. Lot fiy ki'n kapab akimil pwen FINA i Isabelle Labouzain. Labouzain ti dan lakours 50 met par ledo, son letan 33.68 segonn, par devan Emma Labouzain ki ti fini dan 38.19 segonn. E Tamra Apasami ti trwazyenm dan 40.11 segonn. Isabelle in akimil 509 pwen. Laliana Mason i akimil 409 pwen dan 50 met bras. Mason ti fini devan Alina Mouzlan e son letan 39.61 segonn. Mouzlan ti pas dan 40.74 segonn e trwazyenm Isabelle Labouzain. Foutbol, dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, Pointe Larue Bazar Brothers in bat Glacis 3 gol lo 1. E an se moman, Tigers pe zwe kont Lion LMS. Aksyon foutbol dezyenm divizyon pou kontinyen demen avek en match, 5h30, touzour Stad Linite, Saint Francis pou zwe kont Mont Fleuri. E lo kote tournwa AFCON pour bann lekip anba 23 an, dan match ki'n zwe en pe letan pase, Sidafrik i fer viktwar 1 a 0 lo Kot Divwar, sa dan match group B. E taler, 10h diswar lo SBC 2, Zanbi pou zwe kont Nizerya dan lot match sa group. Zis pour rapel ou ki demen pou napa okenn match, me bann match pou repran Zedi. Se avek sa nouvel ki nou termin Nouvel Sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.